Раҫҫейре нацисен кросӗ спорт уявӗ иртрӗ. Кӑҫал та мероприятие кашни муниципалитет хутшӑнчӗ. Спорта кӑмӑллакансем Шупашкарти кӳлемӗш таврашӗнче нумайӑн пулчӗҫ. Кӑҫал кунта ҫеҫ 17 000 ҫын старта тухрӗ. Спорт уявӗсем яланах кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме, канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме те май параҫҫӗ. Пӗрисем ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлаҫҫӗ, теприсем вара хавхалантараҫҫӗ. Спорта юратма вара ӳсӗм уйрӑмлӑхӗ те чӑрмантармасть. Наци кросӗнче аслисемпе танах ачасем те чупрӗҫ. Немцевсен ҫемйинче вара чӑн-чӑн спортсмен ҫитӗнет. Хальлӗхе пӗчӗк ҫеҫ пулсан та. Яланах эпир спортпа туслӑ, ҫавӑн пек уявсене, ҫавӑн пек мероприятисене, соревнованисене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр, хутшӑнатпӑр. Хӗлле те, ҫулла та пӗтӗм ҫемьепе чупатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Пурне те сӗнетпӗр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пӗрисем ҫемьепе пӗрле чупаҫҫӗ пулсассӑн, теприсем вара ӗҫтешсемпе пӗрле ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫулран ҫул ҫак уява хутшӑнни ырӑ йӑлана куҫать. Эп ку кросра 10 ҫул лайӑх, наверное. Малтан университетра ӗҫленӗ чухне кунта эп хутшӑнаттӑмччӗ. Халь эпӗ главный врач психиатри больницинче пулса, главврач пулса ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа та паян эпир коллективпа килтӗмӗр. Ман кунта пӗрле ӗҫлекенсем. Питӗ уяв пысӑк паян пӗлтерӗшлӗ пирӗн республикӑшӑн, пирӗн ҫӗршывшӑн темелле ку уяв. Ҫавӑнпа эпир хаваслансах кашни ҫул ку мероприятинче хутшӑнатпӑр. Спорт уявӗ пурне те пӗрлештерчӗ. Спортсменсене те, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене те, тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракансене те. Паян пирӗн кам ытларах хытӑрах чупни мар, кам пурте пӗрле нумай халӑхпа пӗрле чупасси тӗллев пулса. Паян эпир хамӑр юлташсемпе, хамӑрӑн командӑсемпе ҫак старта чупса тухрӑмӑр. Паллах, эпир хавас ҫакӑншӑн. Спортпа туслӑ пулни пурнӑҫ йӗркине те, ӗҫ-хӗл шайне те витӗм кӳрет. Спорт яланах ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне вӑл хӑпартать, ҫынсемпе йӗркеллӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫма пулӑшать, ырӑ ӗҫсем тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та массӑллӑ, спортивлӑ уявсене эпир ирттеретпӗр мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хутшӑнаҫҫӗ ачасем те, садике каянасем те, шкул ачисем те, студентсем те, ваттисем те. Нацисен кросӗ ӑмӑрту чи массӑллӑ спорт уявӗсенчен пӗри. Шупашкарта ҫеҫ кӑҫал 17 000 ҫын старта тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков.